anak batuk itu bisa fisiologis, normal, atau patologis. Kalau fisiologis, normal itu karena mekanisme tubuh anak untuk mengeluarkan lendir di dalam saluran pernafasan. Saluran pernafasan ini normalnya memang ada lendir, tapi pada kondisi-kondisi tertentu, lendirnya ini jadi banyak. Seperti habis makan makanan yang manis, ya kan? Makan makanan permen yang terlalu banyak, manis terlalu banyak. Mungkin habis susu dot malam, ya kan, makanya ada anak-anak yang mengeluhkan batuknya nih kalau pagi aja bangun tidur. Ya bisa jadi karena kondisinya di saat itu kondisinya lendirnya banyak di dalam tenggorokan. Makanya begitu dia bangun dia berusaha untuk mengeluarkan dahaknya, lendirnya. Itu adalah normal, fisiologis. Mekanisme anak untuk mengeluarkan lendir. Yang jadi masalah adalah gimana caranya supaya lendir ini tidak banyak di dalam tenggorokan. Yang pertama ya dijaga makanannya,